Хоту биир уһук сиргэ ынах сүөһүнү тутуу, итиэн оттон саха ынаҕын дэлэтии бу билиҥҥитэ оттон биир эмиэ сорук быһыытынан турар. Ол курдук бүгүн бүгүн биһиги студиябытыгар атах тэпсэн олорон тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах үтүөлээх киһини кытта кэпсэтиэхпит. Кини анаан-минээн Дьокуускай куоракка кэлэ сылдьарын тутан ыламмыт бүгүн биһиги студиябытыгар аҕаллыбыт. Дьэ уонна бу уһун кэмҥэ хаһаайыстыбаны салайан уһук ыраах сиргэ ынах сүүһүнү тутан үлэлэппит, дэлэппит киһи көрүүтүн-истиитин бүгүн биһиги оллооннон олороммут туохха да улаханнык аралдьыйбакка кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үөһээ Халыма улууһун Арыылаах нэһилиэгиттэн Уһун Күөл диэн бөһүөлэгиттэн кэлэ сылдьар Степан Алексеевич Слепцовы кытта кэпсэтиэхпит. Кини кинилэр кэргэнинээн Наталья Семеновналыын бөһүөлэктэн биир көстөөх тайҕаҕа саха ынаҕын иитэн көрөн олороллор. Степан Алексеевич урукку Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаата, нэһилиэгэр сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн, Арыылаах сопхуос дириэктэринэн, кооператив салайааччытынан, бааһынай хаһаайыстыба тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнигынан эҥкилэ суох үлэлээбит кэмнэрдээх. Дьоһун мааны ыал аҕа баһылыга. Ити билигин хаартыскаҕа көрбүт курдук бу бэйэлэрин тутууларыгар, дьиэ кэргэттэрин кытта хаһаайыстыбаналыын, ыларын аттыгар, кэргэнин Талис Миналыын дьонун ыччатын кытта туралларын көрөбүт. Хоту сиргэ тыа хаһаайыстыбатын салаата хайдах буолуохтааҕын туһунан бэйэтин санаатын кытта бүгүн биһи биэрэбитигэр үллэстиэҕэ. Слепцовтар сүүһүнэн дьарыктаммыттара уон сыл бу уонна саха сүөһүтүн көрбүттэрэ сэттэ сыла буолбут. Билигин саха сүөһүтүн туһунан кылгас устууну көрүөҕүҥ. Бүгүн сэтинньи бэһис күнэ куһаҕан кустаах үөһэ Халыма. Ойбонтон уулаан кэлэн иһэннэр аара тохтоон ону-маны хабыалыы сатыыллар. Балтараа километрдээх кэлэн турабыт хотонтон. Көрдүгүт хайдах курдук саха ынаҕа ити балтараа километрдээх сиргэ тиийэн уулаан бүтэн баран өссө хара хаһан аһыыларын итимиэ көрдүбүт. Ити эмиэ биир ураты көстүү буолуон сөп. Онон бу биһиги тыйыс тымныылаах сахабыт сиригэр тулуйар бу биһиги төрүт кылбыт оттон ынахпыт буоллаҕа дии. Арыылаах нэһилиэгэ улуус нэһилиэгиттэн Зырянка бөһүөлэгиттэн хоту диэки 110 километр ыраах сытар. Сырыы улуус иһинээҕи атын нэһилиэнньэлэри кытта кыһынын массыынанан, автобуһунан, сайынын салгын уонна уу транспорынан буолар эбит. Онон дьэ бүгүн бу ыраахтан кэлбит ыалдьыты маанылаан, кинини кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпит. Онон студияҕа дьэ ыҥырабыт баһаалыста. Степан Алексеевич, эйигин үөрэ-көтө күтэбит. Үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэн. Баһаалыста, олорунан кэбис. Степан Алексеевич, ити эн бэйэн устуут видеоҕын көрдүбүт дии. Аха, ити ынахтарбыт хаары хаһан ыһыллар. Ити ханнык ыйый? Ити сэттинньи Дьыла. Сэттинньи бүтэһигэ булу. Олох даҕаны. Аха. Кыһын оройугар инники дьаллар. Да, да, да. Олох саханаҕа ник хаһан аһыыр эбит да? О, дьыгынан кини хаар аныла суох булуо эбит. Кини сүрүн инструмена тыл булла, тыла күүстээх уһун тыллаах. Инне арай сылгы кыратык көмөлөһөн биэрэр эбит олар, табыйан хаара алдьатан. Оччоҕуна бу саха сүөтэ иннэ эмиэ бэйэтэ кыттыһыах этэ. Сылгы хаһылыгын устуһа бэйэтэ эмиэ үпсэниэ этэ. Оччоҕуна окко экономия тахсыата. Уонна мин биир көрүүм диэн оттон сылгы хаалыктаабыт сиригэр сир тимирэн биэрээччитэ суох. Били хаарын алдьатар булла дии. Хаар алдьанан күүскэ тоҥор кыһыныгар. Соответственно, сайын үспүөйдээн ирбэт. Биһиги дойдубут ирэр, бэркэ ирэр булла кэнники бириэмэ. Уонна сир дойду барыта талаҕынан, дулҕаннан саба үүнэн эрэр. Аҥардастыы бырдах уйата курдук буолан эрэр. Ити ол аты сирин өлсүтүүгэ көмөлөөх буолуо диэн курдук да? Да, ото сир оҥоруутугар. Билин өрт бобуулаах, категорически бобулунна быһыылаах. Урут химотряд диэн даже бу биһиги курдук кыра оройуоммутугар үөскүү сылдьыбыта. Но ол диэн туох билигин төттөрү төннүбэт. Ол бульдозерынан астарар этибит. Биһиги заказчик совхоз. Ол талаҕы дулҕан астарбыппыт кэннэ киһин хас эрэ сыл туһанаҕын, онтон син биир тимирэр почти. Билин ити онно манна сылдьан институкка да сылдьан ыйыттахпына. Рекультивация оҥоруохха наада дииллэр. Ону биһиги кып-кыра хаачта ыллабыт. Ол кини затрататын уйуттарга суох. Атын ньыма туох баарый диэн вопрос үөскүүр. Дьэ ол ньыманы толкуйдуу сатыыбын. Все-таки оттонуохпутун наада, от оту үүннэриэхпитин наада хайдары гынан. Өртөмөтөҕүнэ барыта хаба үүнэн хаалар бу. Сэтиэнэ от. Онно ол мин көрүүм арыый ураты быһыылаах ол өттүгэр. Ол ата һылгыны элбэтиэхтээхпит диэн таанда. Холор былыр биһиги өбүгэлэрбит, эһэлэрбит саханаан кытта обязательно һылгыны туталлар. Эссе ону аһара баран табаны эмиэ туталлар эбит. Ону хонон баран дороба диэки кэлин билэбит эбит. Табаны били булка сылдьалларыгар түргэн көлө диэн. Аны холобур биир биир хаһаайын чоҕуска расчеттаан тутар буолар, биир оҕуска эбитэ. Ол ата уонтан тахса ынах курдук буолар, эбэтэр уонча ынах. Аҕыйаҕына тутуон баардаана кини дьукаах ыҥырыан наада дьоннору. Ол биир күөл тула 200 ыал. Оччоҕуна бу биир оҕус барыларын хааччыйар гына. Ото как бы биһиги укулааппыт, сахалар укулааттара, ол оҕус диктовкатынан курдук быһыылаах диэмин фантазиялыыбын өттө. Оннук же атыыр сылга холобур. Хим биир дьэ уонтан тахса даҕаны биэни тутар булуо өптө. Ону бартын ол биир киһи тутар була. Холор биһиги аҕыс эбэтэр уон ынахтан аһа Онно хим биир отучча сүөһү булан тахсар. Да, субайдыын баасты. Субайдыын барас. Да, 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 да. Оннук онтон сылгыны туттаххына эмиэ оччоҕо майгынныыр буолла эптэ. Аны табаны эмиэ ол аҕыйах төбөнү туппа буллаҥ эптэ. Ол иһин бу дьоннор хаһаайыстыбалара 100 сыланара аттыгар. Биһиги тутар хаһаайыстыбабытыттан чэ 2-3 төгүл элбэх эбит. Оннук буолан тахсар эбит. Эр эн буллаҕына ити уонча сыл буола диэтибит ынах сүөһүнү туппуккут. Бу эбэтэр ол иннинэ эми Ровно 10 сыл кыстаатыбыт. Ол иннинэ ынах сүөһүнү туппат этибит. Ого тутар этибит. Но дьоҥҥо да көрдөрөр этибит. Ийэм сүөһүлээтэ, ийэм үйэтин тухары дояркалаабыта. Биһонтон тасаһыл дояркалаабы булуо. Чону рукаттан бар. Бииргэ төрөөбүтэ диин кытта үлэлиир этилэр, анарааҥыта алтонча даһыл буолбут булуо. 101-гэр барбыта ийэм. Одо. Онон 101 сааһыгар барбыта диигин да? Да, 101 сааһыгар. Уһун үйэлээх эбитэ. Да, но үлэтэ ол биир этэ, доярка. Одол. Онон доярка үлэтэ ол киһи уһуннук олороргар вроде мэһэйдээбэ курдук. Но только ол үлэҕин хайдары гынан муҥатыйар астыма буллаҕына оттон ханаан ханаа баттабыла баар булла дии. Хотя үлэлэри олус ыарахан эбит. Ото хоту хиргэ сені ынах сүһүнү тутар уустук буолуохтаах дии. Мин Устук. ханаабар оттуур хиргит даҕаны итиэн этерин курдук ууттан удулҕаттан хостоон таһаарар буолуо тымныыта да сытара буолуо. Хайдах көрөллөр этэй урут? Отону биһиги таайан эрэ көрөр буллахпыт эбитэ. Ол хайдаҕынан бэйбэлэри көмөлөһөн олорбуттарын, сүөлэрин көрбүттэрин, ол сылгы, сылгыны кытта дьүөрэлэр дружкалаһаллар диэн этэн турардаах Анатолий Игнатьевич Чемчоев эпти. Саха сылгыта, саха сүөтэ дружкалаһаллар диэн. Бэйбэлэригэр көмөлөһөллөр диэн. Вот ону мин көрүөхпүн баҕарабын эпти. Холобур, икки аты да ыыттахха, ол киэнэ хаһылыктарыгар бу сүөһүлэр киириэхтэрин сөп, эбиниэхтэрин сөп. Но сылгы турба булла эбитэ. Кини ол аан иһэн аһыыр булла. Ол иһин күрүөлүөхпүн баҕарабын ол иһири. Ону күрүөлээн хотя бы ити инник миэхэ наада ыйдарыгар, холобур, алтынньыга, сэттинньигэ хаар халыҥыы илигинэ, кытаата илигинэ. Оччоҕуна ол сүөһүнү кытта сылгы инник дьүөрэлэһиэн сөп диэн. Оччоҕуна эһи билигин хахыр аһылгытын эн аҕан тутаҕыт. Да, хаханаҕын. Ол ол иннинэ хайдах ынахтары тута сылдьыбыккытый? Биһиги да. Оттон айахпытыгар диэн 200 ынаҕы тутар этибит. Холмогор ду семментал ду? Черно-пестрый диэн. Холмогор буолалата. Оттон онуга майгынныыр. Биһиги Бу бу саха ынахтара эбит. Биһиги сирбитигэр хас араас бороду барыта кэлээдибит эбит. Черно-пестрый, сементал, казахстанская белоголовая диэн төрүт даҕаны муоһа суох сүөһүлэр баар этилэр оннук боруода. Оны араас эксперимент барыта барбыт сирэ эбитэ. Хайдах тулуйаллар эбитий? Оттон урут хотоҥҥо чиркэччи бааллан турдахтара дии. Уонна барыта тугунан затрата күүһүнэн элбэх ити этэн аһарбытым то үс тыһыынчаттан тахса тонна оттонор этэ. Билигин мин биир уон тоннаны оттоон диирбин оттуур киһи суох. Олор мин бэйэм баар сүүрбэ тоннаны оттуом өптө. Эбии эбии уон тонна Чэ, в лучшем случае 35 тонна надо миэхэ. Бу кэнники үс сылга ровно уоннуу тоннаны көрдүүбүн, кыайан булбаппын. Айдаан бөҕө булар, сөп тонна. Ону хайдах оттуугунуй бэйэҥ оттуугун? Да, оҕолорбун кытта. Холобур киһини совхозка директордирим хаана 200 220 үлэһиттээтим. 95 сыллаахха. 220. Билигин биир үлэһити 50 тыһыынчаҕа биир ыйга босхо аһылыкка булбаппын. Ким да кэлбэт. Дьэ оччоҕуна хайыыбытый да вопрос үөскүрөптө. Оччоҕуна бэйэбитигэр эрэниэхтээхпит уонна сүөһүбүтүгэр эрэниэхтээхпит. То есть как бы саҥа ньымалары булаатыахтаахпыт. Или хайаахтаах умнуллубут урукку сүүс сылынара аттыгар биһиги өбүгэлэрбит туһана сылдьыбыт ньымаларын дьону таабырын курдук таайа сатаан как бы восстанови гынаатыбыт эбитэ. Бу карточкаларынан көрдөххө, оҕолор сиэннэр игин бөҕө тахсаллар эбит дии. Да, проезтары ыарахан, а так кэлиатылар. Ол үрдүнэн тиийэллэр эбит дии бу. Да. Чэ, кырата уонча булааччыбыт хыласын. Но только бу кэнники хырыыга туохпут элбээтэ. Проездпыт цената резко улаатта. Халар мин бу орто алманнан эргийэн кэлдим. Зырянка ууга сытар. Инньэ гынан хэттон түөрт тыһыынчан төлөөн кэлдим. Биир кэлиигэр. Да, бу биир кэлиигэ. Эпте. Орто алманнан. Ол оҕолор иһин хайдары онтон мантан харчы булунаннар иһин аҕалаатыыллар бу сиэннэрбин. Хас оҕолооххутуй? Биһиги түөрт кыыстаахпыт. Бары үрдүк үөрэхтээхтэр, араас үөрэхтээхтэр. Үстэрэ манна олорор, куоракка, үс ыал, биир ыал Зырянка. Степан Алексеевич, өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Биһиги геройбут бэйэтэ математика учуутала идэлээх. Уонна дьэ тыа хаһаайыстыбатын хайдыытыгар ити курдук бэйэтэ туспа аналлара ньылмалары көрдүүр. Кылгас охтулганы көрсөхпүт. Биһиги бүгүн олус интэриэһинэй, сэргэх кэпсээннээх үөһэ халыма курдук ыраах сиртэн кэлбит ыалдьыттаах олоробут. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон эһиги бэйэҕит эмиэ ыйытыы, этии, хана, баҕар кини этэр ньымаларыгар хардары тугу эмиэ этэрдээх буоллаххытына кытыһыаххытын сөп. Төрдүнүкү тут 897 диэн студия нүөмэрэ ити уһуруллан турар, итиэннэ 8914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ Макс Сыһыры көмөтүнэн эмиэ илдьиттэргитин ыытаарыҥ диэн ыҥырабыт. Үөһээ Халыма улууһун Арыылаах нэһилиэгиттэн өссө Уһун Күөл диэн бөһүөлэк аата дии. Онтон кэлэн олорор Степан Алексеевич илдьиттир. Хантыһыр аҕа ити улус киниттэн? Улус киниттэн оттон былыр 110 километр диэн толорор этибит докумуону техника. Вот на самом деле оттон төрүт быһа буллаан оттон тоҕуонтан тахса километр булуо. Самолет суолунан диэби көрдө. Ол уон күөлтэн 10 километр мен өссө хото олоробут. Ол бөһүөлэктэн. Ол дэриэбинэттэн. Олох ыраах. Ону тугуна хинжаҕытый хайыҥҥы кимҥэ? Сайыҥҥы өттүгэр оттон техникалаатым, болотоход диэн аҕыс көлүөлээх. Аҕыс көлүө ол уйдара сылдьар. Билигин былаана дьоҥҥо элбэх киһиэхэ оттон отуттан тахса каракат диэн баар. Ол в принципе туохтан да иҥнибэт курдук, но сири алдьатар син биир. Ыйааннаах буолан да? Да, ыйааннаах уонна конструкцията оннук. Сири улаханнык харыстаабат. Оттон сирги толку хайда иче харскаларын көрдөххө айылҕаҕа хадда эрэ биэхэ майгынныахча дуу диэх курдук көрдөмө хатыҥнар иин бааллар эбит. Отон бастакы көрүүгэ баар оннук булуо. Но только биһиги дойдубут төрүт атын. Атын туох маннык көрдөххө наһаа үчүгэй курдук. Чугаһаатахха ол бырыыбы бадарааммыт барыта тахсан кэлэр. Ма ыккый мас. Онон мээнэ мээнэ сиринэн кыайан сылдьыбаккын. Отон Сири наҕас били уулаах им буолуу да? Да, оннук. Ол иһин сири харыстыахха наада этэ, но ол улаханнык кыаллыбат курдук. Былыр ото ол үксүгэр ото өрт биир анала онно этэр ол сири ыраастаан тугу уу турбакына оҥораатаан. Вот чабаар онно этэр булуо. Оттон билигин буллаҕына ары атыннык дьаһаннахпытына атанар курдук. Олор мин оҕо хааспын ханаан кэлэбин хорохону биир биир түгэни. Скорее всего тоҕустааҕым буолуо. Ол холкуос бүтэһигэр сопхуос саҥа быһааланыта бу. Ийэбиттэн бидонна сыарҕа бидон ууран ыыттылар оҕуһунан. Оҕуһу самыыба остулар вперед диэн булар. Ол ол айаммын өйдөөн өйдөөн хаалбыппын. Тоҕо диэтэргин ол аҕыс километрдээһиттэн дэриэбинэҕэ кэлэрбэр кырата алта холлоҕос күрүөнү арыйабын уонна хабабын. Ол арыйыы, хабыы, хүллүгэһи кыра уолга ыарахан дьыала буолла. Ол иһин өйдөөн хаалбыппын. То есть, получается, ол аҕыс километр иккэрдэ алта иһэринэн холлоҕос күрүөннэн хабыллан турар. То есть маны туох диэххэ культурный пастбище диэххэ холобур. Итата алтон биирис сыл эбитэ где-то оннук курдук. Алтон биирис, алтон иккис сыл. Вот ол ньыматын билигин туттуохха сөп дуо диэн какой-то мере. Или Кыым хаһыакка үс сыллааҕыта интервью тахсыбыта. Зимов Сергей Афанасьевич диэн учуонай Аллараа Халымаҕа 40 сыл олорбут. Плейстоценовый парк диэн туппут. 16 квадратный километр сири күрүөлээн көспүт. Уонна онно уонча араас кыылы ыытан көспүт. Тэбистэрэ. Уонна учуонайдарынан ол тэҥнээн көрөр. Сетка иһэ, сетка тас өттө. Бу азотнай удобрение тэҥин хайата диэн эпти. Хайда боллу? Түмүгэ хайдах буолай? Түмүгэ хайдах буолай? Түмүгэ оттон бэйэтэ этэринэн бэт, мин тиийэн көрбөтөҕүм. Но оннук же опыты кини, по-моему, туоха Тулаҕа дуу или Калуга, Калужская областка дуу уже хатылаабыт. Уола бар билигин аллара халыма. Хас эбээстээх элдибитим эпти. Ол бизоннартан хаалан бизон, сылгы, таба, апсыбык ол барытын барытын ол тэпсиһэллэр, доҕордоһоллор. Онон били талах саба үүммүтүн ону оттон талах тэпсилинэ хатар идэлээх. Вот ол. Инньэ гынан ол пастбище кини оҥорор. Мааман үйэтинэ пастбище диэн эпти. Онон ити икки опыт бар. Холкуос хаана опыт уонна былыргы биһиги өбүгэлэрбит эмиэ барыта күрүө хааһа буллахтар диэпти. Көлөттөр иккэдилэр. Уонна ити аныгы опыт холобур. Сир ирэр диир кини наһаа күүскүрэр, особенно хоту диир. Онно даже сахалар эһиги аналгыт бу вечный ирбэт тоҥу харыстааһын диэн эппит этэ. Ол иһин элбэх сылгыны, мөлүйүөнэ сылгыны иитиэхтээх диэн эппит. Ону мен хайдары күлэ санаабытым эппит. Ол үс сылын аттыыр. Аны мин төбөбө куруук этигэр дьэ хайдах онон оҥоробутуй да билигин ынаҕы мин аатабын хайдах диye оттору туруоттаатым бу күөл устун кэбиһиилээх оттору уонна онтон били сылгы быраҕа курдук быраҕан биэрэбин. Кыһыннары да? Кыһыннары. Очо таһырдьа хатаҕын да кыһыннары? Ой, да, таһырдьа ыллар. Конечно, ол кинилэргэ ыарахан, ол мин чэпчэки диэбэппин. Но тугу этиһэр гынаан диэбитте. Во-первых, ол син биир тэпсэллэр, хаары алдьаталлар. Иккиһинэн оттон туох хаахтыыр уллаттара дии. Аны кыһын түспүт саах уратылаах кыра. Сайыҥҥы курдук буолбата. Сайын хаттаччы хатама аһытыан сөп, хас таһыл устата. Кыһыҥҥы хаар иһигэр түспүт, особенно хаах. Ол ол же сааһыгар хуоп булар. Суох Лекини тоҥон түһэр булла дии. Тоҥон иһигэр били муус Ол тоҕо тыыллан уже барыта алдьана сылдьар курдук булар эбитэ. Уже үнтүрүйбүт. Инньэ гынан саас хаар ууллуута ол инчэҕэй кытта тэҥҥэ баран хаалар. Ол именно биһиэхэ халыҥ хаара халыҥ буолла биһиэнэ эптэ. Чараас хаарга этот номер не пройдет диэбит курдук. Онтон ол халыҥҥа оннук үксэ оннук барар. Эн итини барытын ити кэтээн көрөҥҥүн хайыгын да? 10 сыл олордоҕум. 10 сыл олордум. Да. Аны куобах мустар эбитэ. Куобах кыһын обычно баран хаалар эбитэ. Так. Оны туох барааччы оттон. Барыта бүрүллэн хаалар буолла эбит. Күһүн турар оттору тракторынан дуу, бэйэҥ бураанынан дуу хобуулга аҕалан, далга аҕалан кэбистэххинэ, аҕыйах хонук аһаан баран типтэ бүттэ, аһылыга суох. Билигин буолла мин арыйан бара сытардаҕым диэбитэ, хаһан ол от бүтүөҕэ дылы. Инньэ гынан түүҥҥү ыалдьыттар кинилэр күнүс тугу да көрбөккүн эбит. Ол күөл тула миигин батыһа сылдьаллар. Сааскы суоллара хачыыр курдук эбит. Ону Обактары кытта чаһатар эбиккин батта. Ону ойохпор этэбин аны аны куропааскылары аһатыахына дии. Били улахан күөллэргэ тыал түһэр. Оччоҕуна талаҕы били туу хойуу талахта тураллар үүнэн таба үүнэн. Оны били хаарын хайыр алдьатар булла. Оччоҕо куропааска онно кэлэр. Били нууччалыы почки барыта маннык аһыллан биэрэр буолла. Оччоҕуна хас эрэ табаны ылыаха ылан иитиэхэ диибин. Маһа хамсаталларыгар диибин. Күлэбин инньэ диэн эбит. Ото тоҕо күлэҕин эрэ табаны ииппэккиний? Һу, отон күрүөбүн тута иликпин. А туттаххын иитиэххин сөп дьэ. 4 километрдаах сетканы икки сыл ол компания барда миэхэ. Ол Белгород куораттан атыылаһыннаран аҕалан дойдуба сытыарабын билин кэллэ. 4 километр. Ол оннук күрүөлээтахпына 100 квадратный, 100 гектар булар. Ол аата 1 квадратный километр. Министерство экологии көҥүл ылбытым сөптө. Оны этэллэр тоҕол сетканы, 2 метрлээх сетканы тутаар гынаҕын дииллэр. Үчүрдүгэ даҕаны. Да, оны мин күлэбин. Туох кыыл иитэрбин билбэт буллам диибин. Ини көттүөр. Да, онон тугун биэһон сыл туран хөп диибин. Оны кэбит сетка үйэлээх дииллэр. Да, сетка үйэлээх. Тем более пастбищная сетка диэн. Аата оннук хөп. Тоҕо ол Белгородка эрэ баар эбитий? Тоҕо Белгородка эрэ баарый ол сиэккэ? Отон арыы чэпчэкитэ уонна кинилэр ол как бы Онно оҥороллор. Опыттара туох. Качествота ордук диэн. Вот ол күрүө туттарга билигин мас суорар да киһи уох эбитэ. Тиэрдиэ уорар. Ону киһини булар уустуктардаах турар. Уонна күрүөҥ иһин сытыйар. Биһиги олус сииктээх сиргэ олоробут. Отон иһин биир остуолбатын туруорун буолуо дии, ол сиэккэ бардаҕына. Туруорумуохха да сөп диибин. Остуолбаны маннык тыбы курдук атахтаан туруоруохха сөп. Дьэрэ дьэрэ. Дии саныыбын, эп. Сиргэ хаспакка эрэ да. Сиргэ хаспакка или кыратык уһуктаан биэрэн. Ото бу түр барбат да. Э? Бу нигер кенер барбатын, уҥа хаҥас барбат. Маскын уһун гынар улла, аллара маһын. Өр-өр. Аллара маһын уһун гынан, уонна бу хайыгын тирээбиллээн биэрэн. Холобур, күрүөнү оннук тутар киһи иде бар, Өймөкөөн хаамый аатырбыт сылгыһыта Винокуров Николай Тимофеевич. Вот ол кини оннугу практикалыыр. Алтонча километр күрүө туппут эбит диэми 14 километр туппут. 14 километр. Туппут. Туппута. Ол мен кинигэтин аахпытым. Ол иһин бэйэм аахпытым. Не диэн баара. Да, оннук диэн. Сөп таар. Олох барытын ааҕа үөрэтэ чинчийэ сылдьаҕын да? Сакка сүөһүтүн туһунан учуонайдар кинигэлэрэ уонча кинигэ бар. Яка. Оны иһин барытын аахтыбыт ойохпун кытта. Иккиэн ааҕабыт. Ол мин эрэ аахпаппын өптө. Мин эрэ өйдөөх булбаппын ол. Ааспыт сыл Ахсынньы аҕыһыгар Наталья Семеновна кэлэн манна доклад оҥорбута. Кулаковскай 105 сыл сылыгар Көрсө. Көрсө, көрсө, да. О культуризации Якутоп диэн онно разделлаах письмо якутской интеллигенции. Ол онно оннук раздел бар. Бар бар. Ол онно саха сүөһүтүн туһунан, саха сылгытын туһунан бар бар. Эмиэ суруйбут улуу убайбыт эбит. Ол инньэ гынан бэркэ диэн дьиктиргээтибит, во-первых. Оны биһиги темабытыгар сөп түбэһэр курдук. Ол иһин кини ол кэлэн манна оннук ааҕан турардаах эбит. Аны көрөр эһи кэргэн эн кэргэҥҥинээн иккиэн бу физико-математическай бүтэрэҥҥит математика учуутала идэлээх эбиккит дии. Да, оннук идэлээх. Оннук идэҕитин үлэлээбиккит туттун? Кини уоннук үлэлээбитэ. Оскуола директорыгар дылы. Ити бар. Мен үс сыл үлэлээбитим Нам үөдэйигэр. Ээ, манна дьэ. Да, манна. Онтон дойдубар көһөн барбытым. Сразу директорынан оҥорбуттара. Онтон мин дьылҕам барыта маннык туора-таары үөһэ аллара. Оттон тоҕо ты хаайсыбатыгар тиийэн хааллыҥ үөрэх эйгэтиттэн? Ол туспа историялаах. Хата мин түгэнэн туһанам бииргэ үөрэммит күндү табаарыстарбын, доҕотторбун физмат факультеты бүтэрбиппит Робчик биэс сылы буолбутунан истиҥник аардалыыбын. Барыгытыгар, бэйэҕитигэр, оҕолоргутугар дьолу-соргуну. Сөп. Ити туһунан өссө сиһилии кэпсэтиэхпит сөп. Ол хайдах тыа хаһаайыстыбатыгар кэлбиккин эмиэ интэриэһинэй. Билигин дьэ кырдьык эмиэ кылгас тохтобулга олоробут. Ол кэнниттэн эмиэ кэпсэтиибит салҕаныаҕа доҕоттор. Бииртэн биир интэриэһинэй тахсан иһэр. Аны кэлэр түһүмэххэ дьикти быһыылаах таһаалаах дьиэлэри тутар эбит. Үөһэ Халымаҕа. Ол туһунан кэпсиэхпит. Биһигини бииргэ буолуҥ. Саха государственнай университетын физико-математическай факультетын бүтэрэн математика учуутала идэни ылан бу эдэр уол оччолорго Нам Үөдэйигэр тахсан учууталынан үлэлээбитэ. Онтон дойдутугар Үөһээ Халымаҕа тиийэн оскуолаҕа халайааччынан үлэлии сылдьан тыа хаһаайыстыбатыгар барбыта диэн этэҕин. Араатын үөрэппит үөрэнээччилэрин барыла була билигин Үөдэйгэ өйдүүллэр буолуо кэпсээн Бар бөҕө булла. Бааллар. Онон дьэ учууталларын көрөн арааһы үөрдэхтэрэ буолуо. Ыҥырааччылар араас юбилейдэргэ эҥин. Эн ахтан хоруйааччылар даҕаны үчүгэйдик үөрэппитиҥ диэн. Ону күлэр этим ол эдэр акаары учуутал эйиэхэ ол оннук элбэ аҕалбытым диэн. Онно бэрт дьикти нэһилиэк уонтан тахса герой ийэ баар этэ биһиги аҕаны. Биһиги Үөдэйгэ. Үөдэйгэ 76 79 сыллааҕа. Ол эмиэ туспа рекорд була эбитэ. Дьоно бэт бэт сэргэх үчүгэй үчүгэй сыһыаннаах этилэр. Ол онно ол элбэх оҕолоох ыал оҕото, һылгыһыт оҕото туох диэн эппит ол аҕыйах сыллаата көрсүбүппүтүгэр. Ол көрсүһүүгэ ыҥыраллар Үөдэйгэ. Эн сүрүн заслугаҥ диэн биһиги подросток эрдэхпитинэ биһигини туппуккун диэн. Хаамый ыһыллар сааспытыгар үс сыл туппуккун. Ол хаамый главный заслугаҥ ол диэн. Дьэ хайдах туппуккун? Оттон холобур туох диэн кабинетная система диэн баар этэ. Ол ол хаарды үөдүйбүтэ эбитэ. Онно ол директорым ирдиир кабинет оҥор диир. Халыма киһитэ үрэхтээх булуохтаахын, ону хайдары сүрэҕэлдьигин дуу диэн өһүргэппитэ. Ону ылан ол материал ханна баар диэбиппэр, ибэ тиит тиит дуоскалары дьаарыстаан көсүттэрэ өптө. Яманан кабинет оҥороон диэн эбит. Аны хайаппын иһин кыратык куурда түһэн баран ылыстаам дии. Аны соҕотохпун, ол иһин уолаттарбын көмөлөһүннэрэр хэттис класстар ол хааны. Хаам орой мэниктэр диэби курдук. Но элбэхтэр. Инньэ гынан молоток туттарабын, эрбии туттарабын. Я дьоннорум үөрүү-көтүү хэпти. Ол осколосту сүүрэ сылдьанна дьол молотогунан үлэлииллэр эптэ, в кавычки. Он таһасаңыта дьэмэ оллабын эптэ. Уолаттарыҥ манар дьаппыттар, инар дьаппыттар. Онор бэйэбиттэр манзон сүйбүттэр. Но в конечном счете эптэ. Ол кабинеппитин тутан таһаардыбыт эптэ. Уонна туох республиканскай күрэхтэһиигэ республика иккис место ылбыппыт. Инньэ гынан ол бастакы уонна бүтэһик грамота ылбытым от Министерства образования. Ол класс үчүгэй класска диэн да? Да, ол миэхэ ол кабинет оҥотторбутум иһин. Инньэ гынан күлүүс тылын улахан связка барта оттон дьааһык элбэх буолла Хас аҕыс 12 дуоскалаатыбыт эбит. Бартаарыллар, хабыллар, ол оннук. Өссө кинопроектор баар ол ол хааны төрүк крутой делает ол. Онно туох ону били күлүүс тылын тутар, барта күлүүстээх өптө, ону хим бир алдьаталлар өптө. Онуоха кыыһырамын ол связканы бартын биэрэбин өптө. Ылын, ылын хаһаайыннаах диэн. Онтула туох тардьама булбута өптө. Ол бэйэлэрэ хаһаайыннан. Хаһаайын курдук өптө. Ол миннар тылым оннук хаһаайын булуохтаах эттен өптө. Сиргэ эмиэ хаһаайын булуохтаах. Сиргэ эмиэ хаһаайын булуохтаах. Оччоҕуна эн бу тыа хаһаайыстыбатыгар барбыт биир төрүөтүҥ сиргэ хаһаайын булуохтаах диэн. Верховный Совет депутат этим. Оскуола үлэлиир диэн, директор диир диэн талыллыбытым. Инньэ гынан хайдара эн туораттан бөһүлүөктүүгүн диэн буолар эбитэ. Ол тыа хаһаайыстыбатын проблемата элбэх буолла. Оны тиийэн туруорсар буолла эбит. Аны Сидор Афанасьевич инньэ диир. Эн туораттан өйдөөх бу уолаттар сылдьаҕыт туораттан өйдөөх бэйэҕит киирэн боруобалааҥ диэн. Тыа хаһаайыстыбата Тыа хаһаайыстыбата да өрө тардыҥ ол оннук өйдөөх буллахытына диэн эбит. Аны улуус главата эмиэ оннук саҥарар эбит. Инньэ гынан көмөлөөн ээхтэттэрэн 91 сыллаахха олунньу иккис күнүгэр ону точно өйдүүбүн ол мин дьылҕам. Хас градус эргибитин билбэппин эптэ. Вот ол. Сидор Афанасьевич диэн үөһэ Бүлүү киһитин да? Үөһэ Бүлүү киһитэ. Туох ити северден АПК северден тэриллээ диэбитэ. Ол ааны министерство как бы икки декады арахсыбыта. АПК север бу хотулары курируйдур. Мен сельхозка дейдапыны эн АПК северген диир. АПК северге дейдапыны эн табаң хуох диир. Аны туран диэ. Эн табаҥ суох диир. Ынакынан мин сельхозка бар диир. Инньэ гынан наһаа моһуок этэ ол мин үлэлээбит сылларбар. Көрөр да үөһэ үөһэ Халымаҕа төрүт олохтоохтор хайа омуктарый? Төрүт олохтоохтор да. Оттон по меньшей мере үс араас омук. Хакалар, эбээннэр, юкагирдар. Бары дьарык, бары дьарыкпыт тустуонан. Били Нелемне диэн Да, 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 да. нэһилиэктэрэ да. Онно табан иитэллэр. Оһох онно сүрүннээн Балык да. Балык диэн балык уонна булт. Текко долог дойдута. Да, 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 да. Одол. Онтон эбээннэр була ити арҕаа таас диэн хайаларга сүрүннээн онно олорбуттара. 15 сыллаахха 9 тыһыынча төбөтө январское поголовье диэн эбит. 9 тыһыынча тиийбитэ. Билигин тыһыынчаны кыайбат. Онтон бу арыылаах хахалары ол 30 сыл сылга дылы табалаах эбиттэр. Сэниэ ылаллар үксүлэрэ. Ол булка дьарыллар. Булка дьалларыгар. Да. Инньэ гынан ол буруйугар оттон сүөһүлэрэ, сылгылара, табалара элбэх ол буруйугар уонтан тахса киһини кулаактаабыттар. Ссылка бу диэки хаалбыттар. Куорат диэки. Ол онтон ол барахсаттары. Үс эрэ киһи төннүбүт. Манна кэлбиттэрин гына ыыталаан оттон диэн өйдөөтүм. Дойдугутугар барыҥ диэн. Ону Оттон ити ото маһа кыра диэтин да? Да. Хиннигес холу тиикки тиин төһө кетити? Биһиги сопхуос саҕана дьиэ тутуутун ыытарбытыгар 135 километрдээхиттэн өрүс нөҥүө онтон тиийэр этибит. Били өрүс маһын, үрэх маһын, вернее. Халыма притога Сэппекине диэн барыта. Ол оннотон били тиит мас үчүгэй була, как бы тутууга барар. Ол хаан ирдэбил, экология ирдэбилэ сымнаһыар этэ. Эн ол батыһа сылдьан кимнэйин контроллаба курдук, ол онтон кэттэрэр этибит. Ол 135 километр диэн тракторынан аҕаларга улуу затрата, ороскуот. Һин трактор сылдьар сирэ эбит, чон чаҕай диэтэххинэ. Кыһын кыһын уһун булла ди. Сайын да сайын да дьэр дото трактор бастан. Отон от бригада тохолор уонча бригада тэриллэр улар. Бартыга дото трактор, Беларусь трактор, полумех диэн ааттанар. Биир бригада 300 тонна 300-тэн 400 тоннаға дылы от задание биэрэбит. Аны көрөр ити дьиэҕин дьиэ тутаабын диэтин дии. Аха дьиэ харскатын көрдөрүөххэ эрэ ити харска көрдөххүнэ купол курдук дьиэни тутан таһаарар эбиккин дии. Ити олохтоох маста. Оо, иннэ олохтоох мас суох. Во-первых, мин соҕотох тутарбын билэр этим. Бу? Как бы. Элбэх ити иккэҥин киһини ыҥыраммын көмөлөннөрөөччүм барыта хаптаһын эптэ. Куораттан тиэллибит хаптаһын үксэ. Ох, ити туга еген акылаата еген хайда? Акылаатыгар оттон туох местный мас, ол онно аҕыйах. Онтон бу доска ити треугольник курдуктар диэбит. Ити үс доска 20 сантиметр кэтиттээх, халыҥа 5 сантиметр. Ол иһигэр утеплитель базальт, конечно, изоспаннаах. Онно базальт, ол базальтовый вот манна тэриллээдибитэ дии. Егор Петрович Жирков алайбыта. Тэрийбитэ уонна алайбыта. Ол киниттэн түөрт дон куба атыыласпытым. Ону мана хайдах дьааны мантан кыһын кыһыҥҥы суол. Оттон массыынанан тугун элдьэхне олус ол хаана бэйэ массыыналаатым, Урал массыына. Ол орус олус ороскуоттааты. Но икки киһи тутан таһаарыан өп, ханнык да кыраана тутуга да суох. Олабыр. Көрөрө, ити тоҕо купол быһылаатыгыный? Тутарга үчүгэй диэн да. То ол эрэ булбатах. Самый главный вопрос ититии. Аҕыйах маһынан оттон ититиэхтээх буллаҕына, тем более бу кыра дьиэ булбатах улахан дьиэ. Туга Куба, Куба 205 тахса булуо. Оны главный вопрос ол була. Мага кэрдэ. Билигин мен мас кулута буолан олоробун. Отеһи тугунан оттуун ааты осына? Тиит мааны шыбыроктан. Маһынан оһоҕунан олоробут. Оһоҕунан. Котел турар ити ол турар турбата көстөр ити. Тутун гына маны баһаста? Манна туох ити завод бар ди. Ту котеллары, Лепснели. Ол кенерден атыласпытым. Но только миэхэ барсыба дебит, ороскуота бэдэбиттен баардым. Ол ен урут бастакы түөт сыл олорбутум курдук купол ортотугар оһох турурум. Ол купол жыгынан тотулуу түргөн баады ититер били туоблы төгүрүк. Ол иһин салгын түргэнник хамсыыр. Үчүгэйдик хамсыыр. Бэрт түргэнник итийэр. Онтон оччотох кини ол оһоҕунан котельныйга турар диэтин дии батареянан барар була дии. Батареянан барар. Оны ол излишне бит. Ол кутталлаах даҕаны, тайҕалы даҕаны. Ол иһин быйыл төттөрү оһохпокко көһөбүт. 10 сыл булан барар. 10 сыл булан баран дии. То есть бастакы 4 сылга оһоҕунан олорбутум. Ол Дьыгынан оннук олорор гымытым эптэ. Онтон хайдары киһиргээн диэбэппин, отто вроде барыта наада курдук этэ. Ол иһин ити пристройдары туппутум. Эти кетестэх купол купол диэди? Билигин өссө атыннык тутуом этэ. Но куполы же тутуом этэ. Арай дьиэ тутун дииллэр буолла. Но только атын материалны. Уонна сир үрдүгэр. Сыбаайаҕа булбатах. Холобур, ол же куполым иһигэр ынахтарбын эмиэ симиэм этэ. Холобур, Чэ, предположим, это туох диэн баар материал. Пенобетон диэн эпти. Аны куоракка тута сылдьыбыттара. Биир бириэмэ бэркэ тутан иһэннэр тугу эрэ хатаммата была тохтотон көстүттэр эпти. Арай ол 6 сантиметрда пенобетонунан мен подполье тех этаж уонна үөһэ олорор сирим. Ол бетон нөҥүө туох да халгын да туох да тахсыга булла. Иван Васильевич, өссө эмиэ халгыахпыт эмиэ кылгас тохтолго барабыт. Онтон доҕоттор, ити лимону көрөн аһардыбыт. Ити туох лимонай? Баҕар алҕас киирбит хаарска буолаарай? Ду, Степан Алексеевич тугу эрэ эмэтэн соһутар ду. Кэлэр түһүмэххэ биһини билгэ буолду. Үөһэ Халымаҕа Арыылаахха купол дьиэ баар. Ол дьиэни туппут диэххэ Степан Алексеевич бүгүн оттон кэпсээни бииртэн биир тахсан иһэр, биһигини соһутара элбээн иһэр. Ити дьиэҕин сө ситэриэххэ, ити купол туохха сваяҕа туруорбутун төрүөтэ ол аата эмиэ били хылас буоллун диэн буллаҕа дии да? Суох, ол скорее всего бэйэм арыы иһитэри толкуйдаабаппыттан буолуо. Ол мас били хытыйар биһиэхэ түргэни хытыйар диибин дии. Мас тиийбэтиттэн оттон как бы чэпчэкитик тутаарыгымытын булуо уонна хамсаабатын диэн. На самом деле бу ыйаана чэпчэки. Мас сиэттэн чэпчэки ыйаана. Ол иһин ол ити этэбин дии. Атыннык атыннык хайда бара тутуохха атын материалынан. Еще лучше. Аны теплицаҕа кытта купола ыппатта. Да. Күн күн уотун батыһыннаран. Төгүрүччү күн. Төгүрүччү ол ойоҕум Наталья Семеновна ол сөбүлүүр дьарыга теплица. Помидор уонна оҕурсу. Күннэр Аны күнүҥүт сайын туох боло? Киирбэтэ боло күн. Это оннук, ол иһин ону туһанаары. Ону туһанаары, өлгөм үүнүүнү ылаары. Сайыҥҥы туна төһө куйааһый? Сайын төһө куйааһый? Оттон арас, арас сайын баар. Быйылгы айан сөрүүн курдук. Сөрүүн курдук, баччааҥылы бырдах аҕыйах диэн буолла бүгүн. Баччаларга бырдах элбэччи да? Оо, түүннэр күнүстэри икки ый курдук түптэлэнэбин. Түптэ. Оннуга оһох сатаммаккын. Син үрэр диэ. Ин үрэ үүрэр да бырдаҕы. Дьэ көрөр аны харскыны алҕас киирбит харскыды диэбитим иккиэн олорор эбиккит диэ. Бу лимон кытты үүнэр аҕатта дьыҕытыыр. Да, ойохпор күлээччибин эпте. Абрикос мас үүннэриэм диибин. Туох купол үрдүк булла диэпте. Оны первый этажтан үө үүннэриэххэ сөп диибин. Холобур, теориятыгар. Правда, онно микроклимат үөскүүрүгэр Стеклянный булуон наада ол туох иһигэр. Купола. Купол иһигэр. Онтон лимону ити уруккуттан интириэһиргиир этим. 4-5 сыл кыаллыбатаҕа. Үүммэт эптэ. Араас кинигэни ааҕабын эптэ. Кинигэни баас ааҕабын эптэ. Онно рекомендация. Холобур, бу лимоҥум хас сыл ахсын өрө көтөҕөн ылан баран почватын үс кымыттан кырата үс кымы биирин уларытан иһиэхтааҕын кинигэ хоруйалларына. Ол ханнык киһи оннук кинигэ сүрэ дии булла диэт. Чэ бар иккитэ уларытыа иккитэ үстэ. Онтон күлэбин эптэ. Значит, лимон лимон хайда булуохтаай диэн. Лимоҥҥа туох наада диэн. Мин бэйэм бэйэм лимон буламмын толкуйдаан көрүөххэ диэн эптэ. Кини кини үүнэр сирэ климата хайда, условията хайда диэн. Оннук условияны тутуһаатыахтаахпын диэн. Инньэ гынан саамай өҥ сиргэ үүнэр булла диэпти бу почватыгар. И в то же время сөрүүн сиргэ. Тропик, тропикаттан хим биир хахалыыра биллэр булла эбитэ. Биир өттүнэн итии, сылаас, иккис өттүнэн сииктээх уонна туох хоро ханна хараҥа буланылар, сынньанар. Оннук условияны мин тэрийэр кыахтаахпын дуо диэн. Эти үрдүгэр куурбатын диэн тугу муох уурбутум ол күөл муоҕа. Онтон анныгар чиэрбэлэри ыытан көрсүтүм. Чиэрбэ күнү сөбүлээбэт, кини хараҥа дайдык тугу үлэһитэ эбитэ. Ол чиэрбэҥ оттон ол удобрениены бэйэтэ таһаара турар. Ол. Ото буора тугу чернозем инди курдук буолу да? Э, обычный буор. Боростой буор диye. Оны хороханна аатабын инне чиэрбэни чайга тутан турабын. Заварка. Бу алта сыл буолла. Ол заварка барахсаттар онно тыыннаах аталлар эбиттэр. Хайдах чиэрбэни? Старатель диэн ааттаах ханныыр чиэрбэлэри селекциялээн оҥорбуттар. Москва аттынааҕы Ковров диэн куораттан хакастаан ылбытым. Урут алта сылынар аттыыр. Любопытно киһи булун. Отун хатычы эн сакаастаан иһэриҥ булан иһэриҥ бэтэбит дигирдик. Ол абыраллаахтар теплица теплица бэт үчүгэй. Бу хас саастаах лимоный? Бу мен ылыаппатылаттан хас сыл турбута буолла? Биэс хас сыл турбу буолуо. Миэхэ уже хас аҕыс сыл буолла быылаах. Хантан быккыный? Киһиттэн, Зырянкаттан. Зырянкаҕа үүннэрэллэр диэс. Во, перебивкалаах ол дьахталлар үүннэрэ атаабыттар да кыайбатахтар быһыылаах. Ол Ол наар кинигэ инструкциятынан бардаххына ол тугуҥ үлэҥ-хамнаһыҥ бу эрэ тула булан тахсар. Да. Ол көрүөххэ истиэххэ наада. Манна и то биһи сүрэҕэ диибит это сибэкки тахсар. Сибэккилэнэр ону опыляйдыаххын наада. Илиигинэн. Холобур, кыра эрдэҕинэ таһырдьа таһаарар этибит, теплицаҕын эбит. Оччоон иһин туора көтөр кэлэн опыляйдыр ол көмөлөһөр эбит. Билигин билигин дьиэгэ турар эбит. Ол иһинэн бэйэҥ опыляйдыахтаахын. Ону наар умнуу тэмнии эбит. Амсайдахытына хайдаҕый лимон лимон курдук. Аттаах. Аттаах. Ону саахардаан баран туоха консервалыы консерва олуду. Аны ити сыр көстөн аста дии. Эмиэ көннөрү сыр буолбатах араа брынза ин диэби курдук быһалаах. Это брынза. Ити бар. Боруобалыахпытын бэркэ баҕарабыт. Ити сиэннэр сиэннэр оҥороллор. Аны улахан уустук дьыала буолбатах. Биһиэхэ бэт уустук курдук көстөр этэ. Билигин кинилэр запросто оҥороллор. Өссө туох биирдэ французскай сыыр эмиэ оҥотторо диэбитим. Московский химический институт диэн баар. Фармакология дассыана пенсия тахсыа дылы биир нуучча тетята үлэлиир диэбит. Мантан саха сүөһүтүн атыыласпыт тетя. Правда билигин Москвада төттөрү көһөн барбыта. Ол бэрткэ хайҕаабыта бу эһиги ынахтаргыт үүтүттэн олус үчүгэй сыыр тахсар диэн. Оказывается, белога улахан эбит биһиэнэ. Ити сахан аҕын гинэ. Да, сахан аҕын гинэ. Биһиги билбиппит эрэ наар жир диэн эпти, холобур, сыата диэн. Дьоҥо киһиргээргэ напытына сыатын көдөрө улабыт бу сүөгэй бачча. Хойуу диэн. Да, хойуу диэн эпти. А на самом деле сүрүн хайысха, сүрүн характеристика ол белога. Но только биһиэхэ ким да оннук Рекомендация да туохтааны биэрбэт ханнык да институт. Ол бу белогунан ынах доруобуйатын эмиэ билиэххэ бэйэҥ. Ол эбээт ветеринарга көрдөрөн диэн буолбатаат. Ынах үүтүнэн да? Ынах үүтүн сыатын уонна белогун бэрэбиэркэлээн көрөҕүн. Холобур, лактан диэн маннык прибор баар. Сыаны бэрэбиэркэлиир. Ол онно ол сыатын кытта кини белогун уонна атын составляющайдарын быһаарар. Но только биһиги саамай чэпчэкитин ылар буллаппыт, харчы тиийбэ буллан. Ол иһин онно белогун бэрэбиэркэлээбэт. Белогун бэрэбиэркэлиир лактан кырата алтан тыһыынчалаах холобур. Но сразу, сразу быһаарар. Дьон ол соотношение жирности и белка, ол соотношение ол ынаҕыҥ доруобуйатын көрдөрөр холобур. Это ыадьаары гыммыт дуу, доруобай дуу, туохтан отун куһаҕан булан мөлтөөбүт дуу диэн туга бу. Билигин ити саха ынаҕын хас төбөнү тутан тураҕытый? Хас төбөнү тутан тураҕытый? Ата билиэн ыанара аҕыс. Аҕыс ыаны. Уопсай төбө 25 бу хайыҥыы. Оттон эһи үүккүтүн хайдах ханна гынаҕытый? В принципе ханна да гыммаппыт, оттон оҕолорбут тиийэллэр. Очо атыылаан игин эргиннэр кыах уохта. Кыһын кииллэр эбит тоҥорон биирдии килэннэн салапаан иһигэр халгын иһибэтин диэн. Ону ото сразу ылаллар. Ол постоянно клиеннер клиеннердааппыт кырдьаҕас дьоннор бааллар. Бэт бэт махтанан туран сразу ылаллар. Оттон сүөгэй сүөгэйи суораты творогы бэйэбит оҥорон чугастыы дэриэбинэ зырянка атылыыбыт. Биһиги дьыгынан атылыы быраап суох була по идее. Вот онно эмиэ вопрос үөскүр холун. Эһи бэйэҕит тигэр анаан иитэр булаххыт, эбэтэр туоранньык эксперимент курдук оҥорорду? Биһиги в принципе доруобуйабыт мөлтөөн көсүппүт. Ити бар. Биир өттүнэн. Аны туран оттон этерим курдук кинигэ ааҕабыт. Бу саха ынаҕа уникальнай боруода диэн өйдүүбүт. Ол учуонайдар хайдайта булуохна эбит. Ол именно генофонда быһыытынан бу продукциятынан даҕаны. Оттон хойуу үүттээх туох мраморный эттээх диэн эбит. Но ону ымсыырдарга биһиги сөптөөх үлэни ыытыахтаах этибит эбит. Бу потребители ымсыырдарга табаарынай көрүҥ көрүҥэр холобур. Холобур саха, саха сүөһүтүн сүөһүтэ идэһэтэ кыра дииллэр. Кыра. Бу полукультурнай бородаттан борода тиийбэт, конечно. Мин икки борооскуну биирдэ тэҥнээн көрбүтүм. Ол черно-пестрый уонна саха оҕучаларын балтараа аастаах. Онно саха оҕучата чэ кырата хүүрбэ хүүрбэ хас эрэ киилэннэн кыра этэ ыйаан көрдөхпүнэ. Но только били ту Романов суруйбут кинигэтэ бар. Ким ученый. Ол буллаҕына онно кини ыйбыт этэ туох диэн уҥуоҕа этигэр түбэһэр уҥуоҕа аҕыйах диэн саха сүөһүтэ. Ол иһин уонна уута аҕыйах диэн, этэ уута аҕыйах диэн. Инньэ гынан соотношениета биир да булуон сөп диэн холобур полукультурнай породаны кытта. Холобур эрбиинэн эрбии баар эбитэ буоллар үчүгэйдик эрбээн ону көрдөрдөххүнэ кыра мелкий оп оп диэн атыыга наһаа үчүгэйдик барыа этэ диэн саныыбын. Оттон ол доруобуйаҕытыгар онтон билигин ынахтанан бараҥҥыт көмөлөстө диэн этэҕит дуо? Оттон бу уот сыл олоробут. Көмөлөһөн олоробут дии. Да, оҕолорунан көрөбүт. Сорох ханна бэркэ өтөллөн тиийэллэр, хөп, мантан. Особенно кыра эрдэхтэринэ. Ону бирикээһинэн кэриэтэ сүүстүү граммы хас киһи ахсын иһиэхтээхит диэн маннык эбэһээтэстэн уһуруттарабын эптэ. Уонна онтон аҕыйах хонугунан уже өтөллөрө ааһан хаалар. Чаһаам күүскэ өтөллөн төрүт хонохсуйбут сөтөллөрө дьэ баар уонча хонуга эптэ. Но по-любому аар. Дьэ бар. Тыга баас точно үчүгэй. Уонна ол кыдьаастар даҕан хайгыыллар бэркэ бэрт дииллэр. Көрүччү көрөччү ыйытар сөп. Бу хаха ынаҕын ынаҕыгар сыһырдахха. Маннык ыйытыы баар. Кыһынын кыһыҥҥы кэмҥэ ити сүөһүнү таһырдьа төһө өр туруораҕыный, ыанар ынах сүөһү эмиийэ үлүйбэт дуо диэн. Биһиги сэттинньи саҕаланыыта тохтотобут ыан. Урут урут ыыр этибит сэттинньигэ. Онтон билигин почти ыабаппыт. Ол харыстыыбыт биир өттүнэн. Ол иһин таһырдьа таһаарынчы 3-4 час буолуо онно сылдьаллар. Сөп. Өссө кэпсэтиэхпит билигин эмиэ кылгас тохтубуга барабыт, онтон көрсүөхпүт. Хуруйаарыҥ ырыйаарыҥ диэн ыҥырабыт. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги бу Үөһээ Халыма улууһугар арыылаах курдук ыраах сиргэ ынах сүөһүнү тутан олорон саха ынаҕын дэлэтиигэ үлэлэһэ олорор ыал аҕа баһылыга Степан Алексеевич бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы олорор. Дьэ уонна бу түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэннибит. Онон бэйэҥ күүрүүлэргин эмиэ үллэстэргэ бу түһүмэххэ ыҥырабын. Билигин бу көрөөччү бар. Онтон саҕалыахха. Эпииргэ таһырыахха истэбит үтүө киэһэнэн. Алло. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Истэбит. Иһиллэр дьэ. Иһиллэр, иһиллэр, Иван Петрович. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн. Бу Чурапчыттан Чурапчы нэһилиэнньэтин кииниттэн Уйбаан Бөтүрүөс Понуров диэн 88 сааһыгар сылдьар наһаа кырдьыбатах киһи Эриэбингэ Степан Алексеевич туһунан истии буола туох да киэн туттабын туохтуубун уонна дьэ илэ илэ бэйэҕин дьэ көрдүм бу телевизорынан да уонна кэпсээнин олус сэргии олоробун. Итиннэ эттэххэ дөрөн ойоҕун Наталья Семеновна икки тыһыынча эрэ фондаҕа үлэлии сылдьыбыта быһыылаах. Онно биир ким бу Салдаҥҥа мин эмиэ биир кыһыл үлэлээбитим Бииргэ сылдьыбыт саха дьахтар курдук көрбүтүм күһүҥҥү бодолун. Ону уонна дьэ ити туохха дьэ кэпсээни өссө улахан дьэ билиилээх киһи. Уонна эс сахаҕа да бу чугас эргин эйэн көрдүк итинник кубулла дьиэ тутан инник дьаҕа баһыгар буотун дэриэбинэттэн тайҕаатаххан уон дьиэ туттан олорор киһи Россия да үрдүнэн аан да үрдүнэн араата буолбут бэйэм туспунан эттэхпинэттэн эн биһи дьылҕабы биир быһаах мин эмиэ югуну бүтэрэн учуутал этим эмиэ оскуолаҕа үлэлиһидьибитим дириэктэрдиһидьибитим онтон дьэ партия иитинэн дьэ тыа Туохха араас үлээн киллэн партия түгэттэ да кэнники 92 сылтан улахан бааһынай хаһаайыстыба тэрийэммин Россия түөлэ фермерэ буолбутум. Онтон дьэ мин хаамайан биһиги биирдэ быһахаан аҕан сүөһүтүн өрө тутабын. Онно бу ауон аҕыспар тоҕо тиийдин диэтэххэ мин натуральнай аһынан уонна дьэ бу саха ынаҕын үүтүнэн Уус Алдан Сыырдаах диэнтэн Сэрээптэн Тииттэ атыылааннар былырыын Мэҥэ Хаҥаластан Дмитриевтэн биир оҕолоох саханаан атыылаһан аҕаламмын бэйэм көрөн туох даҕаны саха ынаҕын үүтүнэн аһыыбын билигин бу ынахпын ыыта хаарыһытабын Уонна ити телевизорга түннүк аннынан оруобун да дэҥҥинэн аҕамын диэн үүт-үкчү муостуй. Үүрэн ойоҕун үүрэн барда духа дэс гынан ааста. Нетен турастабаан сиэдьэйинэн киэн туттабын уонна дьэ кытаатын ити түөрт километрдаах сиэккэн иһин буларын таларын туохтуур дэһиргэ. Белгородтан диэн. Белгородтан. Итиннэтэн турантан ыйытарым диэн ити мин дьэ ити сири оҥоруу быйаҥ төрдө диэн брошюра кинигэ суруйбуппар хаама дьэ Кирикорум диэн саамай онон Кирикорум ыа сырыттын дуо диэн ыйытабын уонна ити туохха кыһын ити кэбиилэ оттон ыһан Сэтинньигэ да хотоҥҥо киллэрбэккэ аһатаҕын дуу, иди тугуй дуу. Сөп, өйдөөтүбүт. Уонна буолла дьэ саамай түҥ дьэ Степан Алексеевич, Наталья улахан привет уонна эйиэхэ айар ситиһиилэри этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолуо, тоҕо туоруут дьэ бары ситиһиилээх буолуҥ. Махтал! Дьэ, махтал, Иван Петрович. Иван Петрович, эйиэхэ эмиэ улахан махтал, биһиги бэркэ убаастыыбыт. Барыта этэҥҥэ буллун, чөл доруобуйа бара турдун диэн. Ити тугу этиэххэ эрэ, күрүөҕэ от ыһыытын туох диэн криофорум диэн? Криокорум диэн ити биһиги эбиэс ыһабыт. 5 сыл буолла. Ата быйыл да ыһыахпыт бу турар. Ити туох хагдарыбатын диэн хойутаан ыһабыт. Бөтүрүөп куйааһыгар. Онтон Бөтүрүөп куйааҥыныттан обычно ардыыр эбитэ. Ол ардах ол илитэр. Биир гектар ыабыт. Сүө олус сөбүлүүр. Алтынньыга тоҥмутун гыныттан бу маннык күөхтүү тоҥооччу. Ол ону быһабыт. Оччоҕуна бу кыһын маны иһиллэригэр диэн да? Ото тиибэ булла, акыра булла. Ону ити кэҥэтиэхпитин баарабыт өссө биир гектар. Быйыл сиэмэтин эмиэ ылбыппыт, ол кыалла дуһуох пока билбэппин. Туох олус сөбүлүүр уонна сыата үүттэрин сыата сразу хойдор. Холобур, тебаар омуннаата диэхтэрэ, хорох аны тоҕус бырыһыаҥа тиийэр үүттэрин сыата. Холобур, базисная жирность үс сылай түөрт дьаһата буллаан. Ол биһиэхэ алтынньыга холобур ол криокорум иһиэтэхтэринэ сразу улаатар. Короче, эттиҥ дии, биһиги ол үүппүтүн игин туттарбаппыт өссө кыһынын тоҥорон баран киллэрэн ыратылыыбыт диэн. Ол ата эһиэхэ ити табааргытын батарбат буоллаххытына хайдах үптэн хаччынан олороҕутуй диэн ыйытыы үөскүүр. Хайдах харчыланар? Субсидия бэриллэр да? Государствоттан Государство көмөтө кыайан олоруо Син биир бэриллэр ол хойутатан да булар 4-5 тыһыынча бу Арктика улуустарыгар биир ыанар ынахха. Ээ, ол 4-5 тыһыынча ол харчытынан биһиги кыл мүччү көрүүчү атыыластабыт. Холобур соляра уонна туох бензин. Уонна кыра араас тимир барыта тимиргэ барар диэн күлэбин эптэ. Ити төрдүн бес тыһыынча саха ынаҕар диэн. Оһох, ол уопсай, уопсай. Арктикаҕа нанда. Да, Арктика улууста ханнык ханнык сүйэни тутаргыттан тутулга оһох. Ону ону этэбин эдэр ыалларым сыырдаахтын баатаҕытына 4-5 тыһыынчаны буолбакка 104 тыһыынчаны төлөөҥ диибин. Биир биир сахха ынаҕар эптэ. Дьон ымсыырарыгар уонна бу киһи киэн туттуохтаах. Бу мин саха норуотун хаамый төрүт дьарыгынан дьарыктанабын диэн. Бу планетарнай суолталаах үлэни ыытабын диэн. То есть уникальный боруоданы. Аан дойдуга баар уникальный боруода сахана генофонда да өттүнэн, атын да өттүнэн ону, ону тэнитиигэ үлэлиирим иһин бу мин былаам миэхэ маннык биэрэр диэн. Инньэ гынан оннук киэн туттан, ол киэн туттар чувствоны тэриллиэхтээх диибин. Ити дьиэ, дьиэ инник туттуута эмиэ ону кытта эбээстээх. Бу достойнай ыал. Холобур ол былыр оттон элбэх сүөһүлээх дьоннор элбэх оҕолоохторо булуо диэн саныыбын. Элбэхтэ оҕолоноллоро булуо диэн. Аны бу техникаларгын көрдөрөн эрэбит дии. Аха, ити техникалар тустарынан этиэххэ эрэ бу. Бу барды били Э, бу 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 сылдьар. Бу бар. Итанараҥта хочаатаммата бу 10 10 сыл ырыттым манан эпте. Хаарыан техника дибин ата билем бэйэм курдеме кырыйдаа депте. Жигули двигатель. Жигули. Уонна бу хират жаппар ити. Маннык уйдаран. Бу буллаана туох диэн ити дробилка уонна туох Бу эргэ японец трактор ити олус үчүгэй. Бу бу уолаттар бу сылдьаллар. Дьэ сеннэрэй. А ити иһиэннэрим. Беларусь эмиэ сылдьа. Бу Беларуһу биһиги туохха конкурска кыттыбыппыт. Туох түөрт сыллаады, биэс сыл буоллаады уже. Агростартап да? Агростартап да? Агростартап. Ойоҕум кыттыбыта. Инньэ гынан хэттон чаһаастаах эдэр фермердэр буолбуппут. Көрөрө маннык ыйытыы баар. Биэриигэ сыһыаны суохта буолар ыйытабын диэн. Арыылаах нэһилиэгэ Уус Алдан Арыылааҕар туох сыһыаннааҕый диэн. Ото Чурапчыга эмиэ ырылаах диэн баар дии холобура үһү. Бэйдиҥэ 1, 2, 3, 4, 5 диэн нэһилиэктэри бөдөҥсүтэн биэһин түөс сылаха ырылаах диэн нэһилиэктэри биттэрэ диэн баар. Олохтоохтор 17 сүөҕэ Бороҕон улууһуттан нууччалар бастаан кэлэлэриттэн күрээн кэлбит дьон дииллэр диэн ити хуруйар көрөөччү. Ону Арыылаах ха эһиги төрүт олохтоох сахалар гутту эбэтэр эти эмиэ били тыгын саҕынааҕыга тиийбит диэн буолар сөптө. Хоох аркыыпка аркыыпка ааҕан аарбыппынан дыгын дыгын хаҕын ааҕан кинээстэр кинээстэр дуу чэ короче дохсун дьоннор тиийбиттэр диэн. Дьэ улуу дьыала сүөһүнү дьиэт диэтэхэ дьэ айан кытаанах айан сүөһүнү ылгын илдьэ. Мин ол дьааркыыпка эһэлэрим тустарынан эмиэ кыра информация баарыттан нэһилиэк кинээстэринэн биэс киһи үлэлии сылдьыбыт. Мин бэйэм Сэбиэт председателэ үлэлии сылдьыбытым. Ол аата алтыс буолар. Ол бу төрдүс мэтистен нэһилиэгибит урут. Онон бу алайар үлэҕэ утумнаабыккын. Алайар үлэҕэ утумнаабыккын. Оттон онуо майгынныыр курдук. Ону биһи билбэт буллахпыт эбитэ. Баа билбитим улаатыннык дьааныыбыт. Ото көр ити Уус Алдан ырылаан кытта сыһыннах ту? Оох, сыһына оох. Дьааныбын. Аны маны чэбиттэр, ити Томский бу идеятынан туппута дуо куполлаах диэни диэбиттэр. Скорее всего, була. Бу омук сиригэр, в частности, Америка хеттоны сыллартан тутан киирэн барбыттар. Купол, купольня диэн. Но киниэнэ сыалаатын этэ, Томскай кини было. Миэн атын арый. Атын эһиги оттор маскытын эппэтиит дьэ отут оттор Отон маһы кэрдэн ити тугу тиит мас сүрүннээн ону кэрдэн ону тракторынан хосторон киллэрэн шевроктаан бензопиланан Онтон ол мас тиийбэтин кыалҕата бар дуу? Оттон бар баа булла дии. Ону биһиги биир уратыбыт диэн миэхэ услуга оҥорор киһи Холобур бу миигиттэн маһы атыылас диэн сыҥалыыр киһи суох эптэ. Ол хаама куһа кыһалҕата онно. Барытын бэйэҥ оҥостор. Да, барытын бэйэм ото атыылыыр ол 10 тоннаны кыайан булбаппын эптэ. Атын улуустан аҕалтардым. Бэд элбэх, бэд үгүс айдаантан эптэ. Дегенен улуус баһылыга оны кини илиитин иһигэр боростуойда эттэхэ эпт. Холобур, Россия 6 миллион тонна зерновой хаппаастаах атын дойдуларга атыылаары эптэ. То есть били продовольственная продовольственная безопасность диэбит. Онтон район 10 тоннаны оттоппот хаппааска эптэ. Оны мен абсолютно итэҕэс диибин эптэ холобур. Степан Алексеевич, бириэмэбит олох бүтэн эрэр, бары уһуоҕа икки балтараа мүнүүтэ хаалла. Онон дьэ бэйэҥ билигин түмүк курдук бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар, онно уһук хоту сиргэ тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга көрүүлэргиттэн этэх суоххара биир мүнүүтэ иһигэр. Самый сүрүнэ. Хоту сиргэ атыннык көрүөххэ наада. Аан бастаан киһи, киһи сайыннара. Киһи бар, сайдыы барыа. Эдэр ыал бар, олохсуйа атыахтара. Но ол дьону өйүөххэ наада. Тугунан өйүөххэ диэн. Холобур ити саха сүөһүтүн иитиҥ биир төбөҕө 104 тыһыынча ылыаххыт. Вот бу маннык купол курдук үчүгэй дьиэ туттуҥ. Интернеттээх олоруҥ. Оҕолоргутун олохсутуҥ диэн холобур. Именно туох диэн образ образ хозяина земли диэбит курдук. Ол оннук вопрос туруохтаах. Ол сир хаһаайына буолар. Да, сир хаһаайына. Сөп, дьэ, сэргэх кэпсээннээх киһи буолан биэрдин Степан Алексеевич, өссө даҕаны ити арыйбатыбыт диэн моркуопкут диэн сүбүөкүлэҕит диэн итиччэ уһук хоту сиргэ кылгас сайын буллахта буоллаҕа дии. Олох өҥүрүк кыйаах олох кылгас булуохтаах, ол кэмҥэ дьэ барытын ситэрэн-хоторон ити барыта үлэттэн, ааҕыттан, суоттуттан буолар. Онон Наталья Семеновалыын иккиэн наһаа үчүгдүк сыраттан тахсар. Сыраттан тахсар. Иккиэн бэйэ-бэйэтин өйөһөн, өйдөһөн олороргут олус үчүгэй. Уонна элбэх дьоҥҥо холуур буолар эбиккит, онон Бүгүн эйин кытта көрсөбүппүтэ олус астынным уонна бэйэм хадир сүөм үрдээбит курдук ханан. Дьэ махтанабын. Эйиэхэ уонна эйигиннэн сэрдэн үөһэ халыма дьонур барылары эрэҕэрдэ. Сөп, махтал. Оҕойон көрбүккүтүгэр махтанабын күндү көрөөччүлэрбит этэҥҥэ булун көрсөххө диэн.